Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw shaning si a pran nan ladaw 26 ngu na laban hta anhte du shang nga saga ai rai nga ai. Ndai bat hta gaw, kanu nawku hpung hku nna anhte hpe sharin ya ai lam gaw, Karai Kasang a tara jeyang ai ngu ai hpang jahtum nhtoi hpe madung tawn da nga ai. Ahkyak dik ai gaw, n tara ai lam ni a jahtum, matsan mayan ni hte tara rap ra ai lam ni a awng padang hte shalan shabran ai lam hpe madi madun da nga ai. Dai ni hti yang ai ja chyum mungga ni hta, chyum mungga daw langai hta myihtoi Amos gaw, gawng kya ai ni hte matsan mayan ni hpe dip sha, roi rip nga ai sut su ai ni hte ahkaw ahkang lu ai ni hpe ninghkap ai ga hpe matut tsun da nga ai. Matsan mayan ni hte n-gun kya ai tsin-yam tsindam hkrum sha nga ai ni gaw, kabu gara ai lam hte shalan shabran ai lam hpe lu la na re lam hpe shi tsun da nga ai. Bai nna, chyum mungga daw lahkawng hta kasa Pawlu anhte hpe hpaji jaw ai lam gaw, Karai Kasang hpe ap nawng da ai wa langai zawn, htani htana asak hpe lu la na matu, makam masham a kaja ai lam hta shakut nga mu. Htani htana asak de shaga la ai lam gaw yawng a matu rai nga ai, nga nna kasa Pawlu anhte hpe tsaw shaga ai hte shadum ya nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta anhte Hkristan ni a prat hte Hkristan makam masham hta ahkyak ai laklai ai lam langai mi rai nga ai. Dai gaw, eschatology ngu ai hpang jahtum nhtoi de seng ai lam rai nga ma li ai. Hpang jahtum nhtoi de seng nna, lam lahkawng anhte hpe sharin ya nga ai. Langai gaw, hpang jahtum nhtoi de seng ai hta e, si hkrung si htan ngu ai, bai nna tara jeyang ai shabrai kumhpa ni rai nga ai. Ndai shabrai kumhpa ngu ai hta e, sumsing sutgan, sumsing mungdan ngu ai hte, ngarai mung ngu ai rai nga ai. Bai nna, lahkawng ngu na hta gaw, Hkristu ga sadi jaw da ai hte maren, ya mungkan ga ntsa e yawn hkyen hkrum nga ai ni gaw, shalan shabran ai hpe hkrum na re nga ai lam hpe e tsun da nga ai. Kaja wa sha, yawn hkyen hkrum ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte shalan shabran ai hkrum na mara ai, nga nna Mahte a laika daw kaba 5 kaji 4 hta tsun da nga ai. Rai timung, dai hpe e, kamsham ai ni, myit galu kaba ai ni, tsawra myit kaba ai ni hte e, maigan masha ni hte Karai Kasang hpe hkungga lara ai ni sha du lu na re, nga nna tsun da nga ai. Matsan mayan ni hpe matsan dum chye ai, twik galaw ai, tara rap ra ai ni hpe sha, Abraham a lahpyen hta hkap la na re lam anhte hpe shadum ya nga ai. Dai gaw grau kaja ai lam ni hpe myit mada ai htani htana mungdan rai nga ma li ai. Shawng nnan, sumla hkrung langai mi hpe tsun dan mayu ai. Ndai sumla hkrung gaw, lambat lahkawng ngu na mungkan majan ten hta kaja wa byin lai wa ai mabyin hpe dem kayat tawn da ai sumla hkrung rai nga ai. Dai sumla hkrung gaw Poland mungdan na Catholic hpaga la Oskar Schinella ngu ai wa a lam rai nga ai. Shi gaw dai zawn Nazi ni up hkang ai ten hta e, Yuda masha ni hpe e sat kau hkrum na lam kaw na hkye la ai mabyin rai nga ai. Ndai Catholic hpaga la Schinella ngu ai wa gaw, shi hta lu ai ndai ja sutgan arung arai ni hpe e jai lang nna, shi gaw ndai Yuda masha ni hpe e hkye la ai rai nga ai. Rai gaw, dai zawn hkye la ai ten hta e, shi Yuda masha ni marai 100 jan hpe shi hkye la lu lai wa ai rai nga ai. Rai nna, ndai sumla hkrung a hpang jahtum daw hta e, ndai shi hkye la hkrum ai ndai Yuda masha ni baw, shi hpe chyeju dum ai lamang hpe galaw ai lam hpe madun da nga ai. Dai ten hta e shi gaw a kajawng sha rawt tsap nna, shi a ndai ja tahkwan nayi hpe sharawt let e, shi tsun ai gaw, hpa baw re i nga yang, ndai aja ahkying nayi ndai gaw, ndai sat kau hkrum na masha i langai ngai a asak hpe ngai naw hkye la lu na re, nga nna shi hkrap let tsun lai wa ai. Rai yang e, shi gaw i dai Yuda masha ni hpe dai zawn rai nna, shi hta dangdi dangdep lu ai n-gun atsam hte e ja gumhpraw sutgan ni hpe shi jai lang nat shi gaw, Yuda masha ni sat kau hkrum na lam kaw na, marai 100 jan shi hkye la lai wa sai rai nga ai. Rai yang e, dai ni anhte ndai sumla hkrung hte ndai mabyin hte lakap nna, tinang a prat hpe bai myit sawn sumru yu ga. Anhte a aprat hta e, asak hkrung ai lam hta e, mara lahkawng anhte hta nga ai. Galaw ging ai mara hpe n galaw ai hte e, galaw shut kau nna, shut ai mara nga nna anhte hta e mara lahkawng anhte hta nga nga ma li ai. Rai yang e, anhte a prat hpe dai ni jep joi yu ga, ya. Ngai gaw galaw lu ai kaja ai lam ni hpe n galaw ai wa re ai kun? Ngai dang lu ai rai tim, ra kadawn ai ni hpe n lu karum ai rai kun? Tinang hkum hpe sha myit maju jung ai gaw, ngai na prat a matu hpring tsup sai kun, ngu ai lam ni hpe myit yu ga. Dai ni na kabu gara shiga gaw, anhte a prat hta ndai lam ni hpe sung sung myit yu na matu anhte hpe n-gun jaw ai kabu gara shiga rai nga ma li ai. Kaga masha ni hpe grau nna sumsing lamu mungdan hpe e madung tawn let myit maju jung hkawm sa na matu anhte hpe saw shaga nga ai. Ndai sut su ai wa hte e Lazaru a ga shadawn hpe e anhte a prat hta e tawn da mai nga ga ai. Ndai hkrang shala ai lahkawng hku nna anhte a prat hpe mai myit yu mai nga ai. Anhte a mungkan gaw ya, ndai n bung ai mungkan lahkawng rai nga ma li ai. Ndai hpe e shai hkat ai lam a ga shadawn ngu na anhte mai tsun nga ma li ai. Hpa majaw nga yang, ya, shawng nnan na anhte ga shadawn hpe yu ga nga yang, Luka laika daw kaba 16 i kaji 19 kaw na 22 hta e, ndai sut su ai wa hte e Lazaru ngu ai wa a ga shadawn hpe anhte mu lu ai. Dai hta e sut su ai wa lawm ai, matsan ai matsan masha wa lawm ai. Bai nna, dai masha wa gaw sut su ai rai tim, shi a mying hpe n tsun da ai. Ndai matsan mayan re ai wa chyawm gaw, shi a mying hpe adan aleng ka da nga ai, Lazaru ngu nna shi a mying hpe tsun da ai. Bai nna, Lazaru ngu ai na lachyum mung, Karai Kasang karum ai wa ngu ai lachyum rai nga ai. Bai nna, ndai sut su ai wa gaw i hpraw tsawm ai hpun palawng hpe bu hpun ai. Ndai Lazaru chyawm gaw i machyi makaw hkrum ai hte shi a hpun palawng mung i matsan mayan rai nga ai. Sut su ai wa gaw i arawng sadang hte malu masha i poi kaba ni hpe shi galaw ai. Lazaru chyawm gaw shi a sha ku kaw na, ntsa kaw na hkrat ai malu masha ni hpe sha shi myit mada ai rai nga ai. Hpang jahtum e ndai sut su ai wa gaw si mat wa ai, i Lazaru mung si mat wa ai rai timung, Lazaru hpe gaw ndai lamu kasa ni shi hpe hkap hpai la ai rai nga ai. Bai na lahkawng ngu na hta e n bung ai lam lahkawng gaw, i ndai Lazaru gaw i Abraham a lahpyen hta shi nga lu ai, ndai sut su ai wa chyawm gaw i ndai ngarai mung kaji ngu ai de e shi du mat wa ai. Sut su ai wa gaw i ngarai mung de du mat wa ai. Lazaru gaw kaja ai lam ni hpe hkam la lu ai. Bai nna, ndai sut su ai wa gaw nni nkri hkrum ai lam hpe hkam sha ra ai. Bai nna, Lazaru gaw shalan shabran ai lam hpe hkam sha lu ai. Rai timung, ndai sut su ai wa gaw tsin-yam tsindam hte e hkam sha nga ra ai. Rai nme, ndai ga shadawn hpe mung lam mi hku nna gaw, anhte gaw shalan shabran ai lam a ga shadawn ngu nna mung anhte mai tsun nga ai. Hpa majaw nga yang, i nni nkri kaba hte tsin-yam tsindam kaba hkrum sha lai wa sai Lazaru gaw dai ni Madu a kabu gara ai hta shi shang lawm lu nga ai. Madu gaw shi a ra kadawn ai ni hpe teng sha matsan dum ai hte yu nga ai hpe chye ai majaw, chyam dinglik hkrum ai aten hta n-gun shaja ai hte anhte a myit hpe shalan shabran ai lam hpe e jaw ya ai, nga na tsun da nga ai. Gaja wa sha e, wenyi hta matsan mayan hkrum ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan gaw shanhte a matu rai nga ai, nga na Mahte a laika daw kaba 5 kaji 3 hta mung ka da nga ai. Ndai ga shadawn hpe sha anhte gaw, ya, takring takran shakut ai hte man hkrum hkrum katut ai lam a ga shadawn ngu nna mung anhte tsun mai nga ai. Hpa majaw nga yang, i sut su ai wa gaw sut su ai prat hpe lu nna, zingri zingrat hkrum ai ni a matu tara jeyang ai shaloi, ndai tsin-yam tsindam ngu ai kahtet kamawt ai lam hpe shi hkam sha ra nga ai. Anhte a sak hkrung lam hta e, anhte gaw ya myit n lawm ai hku nna sak hkrung ai, Myen hku tsun nga nga yang gaw, i anhte hpa di hpa da nga ai, i lit yu shu ai, ngu ai lam ni hte e, galaw ging ai hpe n galaw ai, kaga masha langai a hkra machyi ai tsin-yam tsindam ni hpe anhte myi pat kau ai, na pat kau ai, ngu ai masa gaw, tinang hkum nan mung dai zawn re ai masa hta hkrum sha wa na re, ngu ai lam hpe anhte hpe shadum ya lam rai nga ma li ai. Matsan mayan ni a hkrap ngu hkrap ngoi nsen hpe e na pat kau ai gaw, shi ra kadawn ai aten hta mung n madat mara ya na ra ai, nga na Ga Shagawp laika daw kaba 21 kaji 13 hta ka da nga ai. Anhte gaw n bung ai mungkan hta nga nga ga ai, sut su ai ni law law nga nna, matsan mayan ai ni mung law law e shani shagu hkrat sum nga ga ai rai nga ai. N hkru n kaja ai ni gaw mungkan hta awng dang lam hpe e hkam sha nga ai shaloi, tengman ai lam ni gaw sum machyi ai lam hpe e hkrum sha nga ai mungkan rai nga ai. Daru magam ahkaw ahkang lu ai ni gaw i, n-gun atsam rawng ai hku na up hkang nga ai shaloi, n-gun atsam n rawng ai gawng kya ai ni gaw dip kamet ai hte e tsin yam tsin dam hpe e hkam sha ra nga ga ai. Ndai nbung ai mungkan gaw shalan shabran ai hpe ra nga ga ai. Dai lam de sa wa ai shaloi, anhte gaw takring takan shakut ra ai hte e man hkrum, hkrum katut ai lam ni anhte galaw ra nga ga ai. Ndai ra kadawn nga ai ni hpe karum na matu, anhte a myit n lawm ai myit i, lit yu shu ai ngu ai ndai lam ni hte e, n-gun kya ai myit masa ni hpe anhte gaw yen seng kau na matu, anhte hpe shadut ya nga ai. Anhte a shimlum lam ni hta myit dik nga nna, kaga langai ngai a ra kadawn ai lam hpe, shimlum lam hpe n mu lu ai rai yang, i, anhte a prat hta mung dai zawn re lam ni hpe byin shangun ya nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta lawm ai ndai ga shadawn hta, tsawm htap ai i, bu hpun palawng ni hpe sha bu hpun na matu n re ai sha, tinang hkum hpe sha n myit na matu i, tinang a bungli hpe sha galaw nna i, kaga masha ni a ra kadawn ai lam ni hpe mung myit yu na matu rai nga ai. Anhte a Hkristan sak hkrung lam gaw ndai sut su ai wa a ga shadawn hte shai ra nga ga ai. Masha ni hpe mara shagun ai rai tim, anhte galaw lu ai kaja ai lam ni hpe n lu galaw ai rai yang, anhte dang lu ai rai tim, ra kadawn ai ni hpe n lu karum ai rai yang, tinang hkum hpe sha myit ai masha langai rai nga ai rai yang, anhte a prat gaw i, shadawn sharam hte rai nga mali ai, i, bai nna aten mung i, kadun sha rai nga ai. Dai ni kaw nna hpang sa wa ga, i, aten hpe n karawt ga, i, anhte galaw lu ai kaja ai lam ni hpe galaw na matu kaja dik ten rai nga ai. Anhte dang lu ai atsam marai hte masha yawng hpe byin mai ai masa hta karum shingtau nga ga. Kaga masha ni a matu sumsing lam hpe grau nna myit maju jung na matu shakut hkawm sa wa ga. Ndai shai hkat ai mungkan hta, dai ni anhte hpe shadum ya ai Karai Kasang a mungga ni hte maren tatut hta hkawm sa lu hkra shakut hkawm sa nga ga, ngu na ndai bat na mungga hpe ndai kaw hpungdim da nngai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.